Kisah sedih di balik novel Hujan. Judul Hujan, pengarang Darmis Terelai. Penerbit Gramedia Pusaka Utama Jakarta. Tahun terbit cetakan utama Januari 2016. Tebal buku 320 halaman. Darmis Terelai telah menghasilkan belasan novel, dan beberapa novelnya telah diangkat ke layar lebar. Salah satu hasil karyanya adalah novel Hujan. Novel Hujan merupakan cerita fiksi karena tokoh dan ceritanya merupakan karangan atau khayalan penulis. Novel ini menceritakan tentang awal pertemuan Lail dan Elijah. Lail bertemu dengan Elijah karena dengan satu tujuan, yakni untuk menghapus ingatannya tentang hujan. Karena baginya hujan turun pada masa tergelapnya. Letusan Gunung Purba terjadi sangat dahsyat. Letusan tersebut menyemburkan material vulkanik dan menghancurkan apapun dalam radius ribuan kilometer. Suara letusan terdengar sampai ke jarak 10.000 kilometer. Letusan tersebut tidak disangka berhasil mengurangi penduduk di dunia dalam waktu hitungan menit. Pada saat itu, Lail masih berusia 13 tahun. Mendadak sebatang kara. Kedua orang tuanya telah meninggal dunia dalam kejadian yang tidak terlupakan oleh dunia. Takdir membuat Lail bertemu dengan Esok. Esok adalah laki-laki yang menyelamatkannya dari kereta api bawah tanah. Esok adalah laki-laki yang cerdas dan baik. Esok dan Lail menjadi teman yang sangat baik. Pada saat kejadian itu, Esok menjadi sosok kakak untuk Lail. Pada suatu hari, ada kabar bahwa Esok akan diadopsi oleh orang kaya. Sementara itu, entah kapan dan di mana, kabar itu membuat Lail sangat sedih. Entah kapan dan di mana mereka harus bertemu lagi. Sementara itu, Lail dimasukkan di panti sosial. Di panti sosial itulah Lail bertemu dengan Maryam, si gadis kecil yang menjadi sahabat baiknya. Dengan tegar, Lail menjalani hidupnya. Hari berganti hari, Lail meranjak tumbuh dewasa. Pahit manis kehidupan telah dilaluinya. Berjuta memori mengisi kehidupannya, di antaranya kebahagiaan, kesedihan, pertemuan, perpisahan, cinta, dan hujan. Semuanya bergelayut di pikiran Lail dan membuat kalut di pikirannya.
Rekomendasinya ada di bagian bawah itu. Kan ada identitas itu tato yang nama itu identitas. Orientasi itu yang dia punya cerita awal tadi tuh. Semuanya membuat Lail sedih, bingung, dan sesal. Akhirnya Lail nekat menemui dokter ahli saraf untuk menghilangkan sebagian ingatannya. Ingatan tentang hujan, terutama esok. Ada dia punya apa yang rekomendasi itu. Rekomendasi dari cerita ini begitu. Paling akhir itu. Coba kamu lihat. Kamu lihat itu rekomendasi ada. Jadi kan struktur teks ulasan itu ada identitas, ada orientasi, ada sinopsis. Sinopsis itu ceritanya sudah tahu. Terus ada analisis, ada evaluasi, dan ada rekomendasi. Jadi kalau evaluasinya dalam novel ini pengarang menggunakan bahasa komunikatif. Oleh karena itu kan ini siapa belum sampai di situ tadi. Oleh karena itu isi novel sangat mudah dipahami oleh pembaca. Kisah cerita dalam novel ini menarik untuk disimak dan mendewasakan pikiran serta hati pembaca. Alur cerita yang mengalir dan konflik batin yang ditonjolkan dalam novel ini mampu membuat pembaca terhanyut dalam cerita dengan latar waktu tahun 2050-an. Pembaca diajak berimajinasi membayangkan kondisi dunia masa depan. Jadi kita sudah berpikir tentang 2050 nanti seperti apa. Kamu pun masa-masa sudah ini. Masa di mana kamu bertumbuh, masa di mana kamu sudah yang produktif. Masa di 2050-an ada yang tidak mungkin tidak jadi apa-apa. Mungkin ada orang yang perampok. Nah, itu karena memang dia tidak mempersiapkan diri di masa sekarang. Tapi di masa nanti itu mungkin ada yang jadi dokter, ada yang bisa berwirausaha sendiri. Iya, yang ngelamun saja. Jadi rekomendasi itu apa yang harus dilakukan begitu. Misalnya rekomendasi, kamu pikir itu kepala sekolah memberikan rekomendasi kepada Yayan Desringailu untuk apa itu? Bukan hanya sekedar kasih, kamu harus pahami rekomendasi itu sesuatu yang diberikan kepada kita untuk kita laksanakan begitu. Jadi rekomendasi dari teks ulasan ini terlepas dari itu semua, novel ini sangat layak untuk dibaca oleh semua umur, baik remaja. Jadi semua umur bisa membaca itu novel Hujan karya Tere Lai yang bercerita tentang hujan, esok, dan lain. Oke? Paham? Oke, siap.